L'eau da lavar emañ an naza o sevel kestel war al loar, met diouzh e zu e kemen an naza emañ e sell da sevel saolerioù seurt kampou lec'h ma c'hellfe chom un nebetud pel avalc'h. Ha ma vez an ezidi war al loar e vo ret mat maga an eo. Met penaos ober, deg a zingal e kementadoù bras a voe deus an douar, ke ruz a diez e vefe, kalz gwelloc'h e vefe produi boued war al lec'h. Setu perag e klask skiantourien zo un doare da c'hounit plant war al loar. Tolio ese oa bet graet deja, met ar vechman e oet peller ar c'hlaskerien. Neus ket a zouar war al loar, met regolit. Ur seurt poultren ne ket gwalvad evit gounit plant rag metal ou pounner zo ennañ, ha danvez organeg e bet. Met traomat evit ar plant zo, memestra, fosfor, potassium, calcium ha magnesium da skouer. Fardet o deus ar c'hlaskerien un danvez evel ouz ar regolit. Ouz pennet o deus rotol, ur seurt rotol hag ar c'hellfe bezañ produet gant lastez organeg an ezidi al loar a buzuk. Agadet o deus ennañ greun pis 6 gant toko toussek symbiotek. Dibabet eo bet ar pis 6 evit an tolio arnotse rak kalz proteinou a zegason a meur a zoare zo da farda an eo. Petra o deus kavet ar skiantourien. Gell o dar ar pis 6 kreski an ur meskad ennañ betek pemzek a triugenn dregan a regolit, met pas muioc'h. Hag e produon kalz ne beuter aad eget ar e plantet e rotol rik. A bouez eo an toko toussek symbiotek. Ar plant gounezet ganto a vef peller eget ar e gounezet epto, hag e kreskont gwelloc'h. Diskouez a ra ivez ar studiadennoù se e c'hell an toko toussek symbiotek se trevat denni ar regolit. Ha neuze ne vefe ezhomm da imporzi an eo nemet eurvezh evit diorren al labour-douar war al loar. Ar bazenn da heul a vo gouzout da mat a zrebi o an ad produet. Dizañjer a magus avalc'h e ranko bezañ. Adrez-toll e voret gwiria a silenn mat e vez metal o pounner a regolit gant an toko toussek. Hag ur goul un all a chom. Daoust-hag-eñ e c'helloc'h meskad en an pemzek a triugenn dre gant ar regolit re an tud a ziorren al labour-douar padus war al loar. Muioc'h a c'houlennoù eget ar responchoù zo, e gise ez ar skiant war-raok.